Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ер ю-кх аш юьйцуш йолу, нийсо аш дуьйцуш йолу, ша верг тхо дика Ӏаш ду, тхо ша дерг дика ду бохуш. Цхьа деши де хьалха дӀалаьцна болу, дӀабигина болу боьрша нах. 30 саг ву аша хьадийцарехь цара. ТӀаккха открыто, шаьш дӀахьовзийна, хӀунда аьлла наказание ю бохуш, хьан мохь беш ву шуна. Делан мостагӀий буй. Ер ю-кх шу нийсо. Ер ю-кх шу дика дӀанисделла долу ша долу хӀума. Тахана царна тӀекхаьчча аса, кхана кхечарна тӀекхочур ду аса. Жим-жим дац, шене-шене хӀума хир дац бохуш, аса дагадеъначу моментехь дац. ДӀа а буьгуш, кхин а болуш дуй, аса хӀаллакбойтуш Ӏаш ду, аса Ӏалеш дуй нах. ТӀаккха хӀун нийсо юьйцур ю аша? ХӀун дика Ӏаш ду шу? Любой момент хьан чу а веана, милла дӀавига церан йиш хилча, шайн луъург цара хьалелош хилча. Тхо вен кхузахь власть яц, кхин дӀавига цхьа а нах яц бохуш, лелаш болу нахана. Эхь ца хета техьа шу, действительно, шу маца самадовла дагахь ду техьа? Шуьга тӀом бе ца баха, цхьаммо кхиа ца баха, оцу чу охьа а хевшина кхин эхь ца хетча, хӀунда аьлла дерг дуй, шу аша диний, шу бехк буй бохуш, дац кхечарна тӀе дӀа а тетташ, Ӏе аттам ду дуй? Самадовла цхьа жима. Самадовла.